Hello, Babsong Lamsugo Hanoi, Ani Suminti Prasablogo, Jotono Sarikaham. Baitong by one so no Jotono Kaham by nine. Babsong Tuni Salayano Fedi, Neta Kotorni Samung Tamo, Neta Chiconi Samung Tamo. Norok Paitak Jora Kanakanke, Buzi Manai ang Tamu Kok Sanani Bagai Tangoito. Neta Kotoni Kamhinkeunka only order. Jethandi Umhai Jaga, Umhai Kladi, Umhai Jaga, Umhai Kladi, Jagat Asukutui. Neta Chikoni kam hinke je bosai rohmani no thang khlainani hai nong khanable correct hai no tini ang ukok sanani nangmani karon hinke tini bazaro thangka ang chini jango hinke roibar bazarongo roibaro hinke chini bazarongo kotor bazar o bazaro komse kom 10 হইতে 15 বছর borok Dukan Rika. Tamo dukan hingkai. Muikutung dukan. 15 বছর Rika. Piaba o je poila rinai bok hingke boyos ungka. Sakra ungka. Nogo achuka. Bini potla aro te khoroksa chini borok no rinani chengka. Cholika ri thanglaka kono bezal kuri. Piaba paithago tini tam bezal nukha hingke Uje rigoi tongnai dukan bosor sakham yangka 2-3 din phai malia 2-3 din phai malia henge tamka aro mane online chini bazar kaisa line tongo aro joto chini tipra sarok muigotum phalo online ni bisingote alka borok kuroi henge tamungka bolumoi sakhamya ongoi phai malia 2-3 din aro dokhol ongoi thanga dokhol sabo henge abo hingke sung semano chini tiprasani bago enti hingke no sabo chini tiprasana bishes kai kebeng na hingke sabo wanjui sei wanjui rokno aro kebeng nani chengoi rika dokhol khainani chengoi rika dokhol khaimani yagolotam hene kok achai ka boroni norok dukan risiriya phasi phaiya hingke chung rinai nota kintu aro saya ko je aro chung dukan riliya henoi je o dukan dinai chini borok sayaku nga aro phaya borok kubangma burung borok phaya wanjai phaya borok no damrok nani domki rinani chengoi thanga suru ongoi thanga je aro chungri nai tabu norok ma riliya oste khai bor joto sek jagoi nabaika tau chini tipra saro kai aro dukan dinani jaga si kurikha je jaga borok 10-15 বছর dukan di tongma jaga o jaga si borok dukan ma riliya Tabuk hingga boroni sinia nukya wanjui. Norok thanglaya nukana gonda tuisa dah mani aro gothon angmani. Chini riang taku khoroksana boy buthare kane kubangma hangama manglai mani. O jaga hangama ungnai aro dukan dinai wanjui si tabukai o jaga phai asugoi tongpaika. Belewana masingcha. Tini botongkha gonda tuisa baini. Botongkha aro 10-15 বছর dukan dija. Tin bahike সম্ভব bono jaga rinani phia borokha mano jong 10-15 বছর dukan dinai ti prasangka aro nisimi get out hinge thaisingo poila wa angnor no saka neta chikon ba neta kotoni kok saya di bana tamo samung borong ni tini o kok sana nangmani khe omosi je o jaga kok banglai tongpuro aro kubangma kok salai tongpuro aro je neta hinjaknai rok botongo bo party ni neta oba angsana thanglak কিন্তু tongo tini o kok banglai mani o neta robo khanai tongo phiaba o neta robo saimano je aro chini borok 10-15 বছর dugan dioi tongjak saimanjak nijini parani borok singke sur saimano bule haifano aro o neta rok kono kok salia kaisa mano kok salia je aro bazar committee phaika bazar committee to borok no bole je neta rok ni yak ni borok no bole kono salia tini ang sana nai mani khai aro proshno khayo borok tam hinai borok neta ongoi tongo parao kha neta hinai sao parao kha neta hine kok piru parao kha neta hine public ni thani thango public no kok sao pheba tini je public je nijini parani bai thangni parani borok problem bo klai tongpuru hingke tini o neta tamu kok saya
tini o netani kam tamo borok ni proshno tabuk ani bo proshno obo je norok nai tongkhai norok ni proshno bo omo nong nai je tini neta ongoi tongkhai ke tini tamul kok saya sanani dorkar aro na o netani power koroi na bo neta chikon na aro bo kok saga ke bini chabok lai thangnai karon bo ongkha o party by link bo party norok bujina borok buji kha kham ber atinga salia na belewana jangnai kok belewana jangnai kok lebo bazar committee no hinka bazar committee oborok no uji sinia nukya wansa jibono sik phaya ko baro aro phayoi bo jaga mantong phaya inga wansuk na je chini tiprasani rights borotong chamani borotong chini tiprasani samano khananai khorok busuk tong nung tiprasan neta nung borok bai baksa rajniti khai tong khai tamungba borok bai baksa party khai tong khai tamungba nini khomata kuroi tiprasana motangnani nini khomata kuroi nini khomata ekmatro tiprasano yesi suoi walainani nini khomata ekmatro tiprasano hamya sanani nini khomata ekmatro parao thokai janani nini khomata ekmatro parao nini selek yechen borok no hinke humki domki rinani omahai nong khana ble bai song o netani siru mahaisi nugoi tungo phang phang tini belai dukho nangjakha belai dukho nangkha belai dukho nangkha aro khud baithang phaloi tongnai borok ni bukhuk tui okok bo ano sao tini neta ungoi tongoi tamoi kok thaijapano saya parakhai tomni bagoi borok no thokai borok no ang neta hene gosioi tamni baga gosi tong tamni baga huai bele wana jaknai kok ang obono sawan video barbar chung je kuno party khai tongdi national party chung chini borok jibono wanjuni sakao chung kaimeya wanjuni tolawano ma tongnai nung aro kok thaisa saka hengeno bo bin party ni boyskar phano khaijak manu ba bin port ni simi bo norjak phano bo onek kichu wana chinta khayo bo o netaro aro kok salia chini tiprasa neta chini tiprasa satok jak tongo chini tiprasa neta nugoi tongo nai tongo kok thaisa pan saya nge wansung nadi chung je buino logi riwoi chung bhage matong buni tolawo phang phang sijakhana bole je jagao je party khayo ang neta ungoi tongo o party neta ungoi ang ani tiprasani baga kok si sawi manya hingke ang o party no khaya ani tamul lab o party no khaimani ani je porishrom buinukung hamnani buinukung janani bagoi da ongkhana abo kebo wansuk danai wansuk naya je jaga chini borok 10-11 ta dukan tongaro tabo ekmatro kaisa si dukan o kaisa dukano no khoroktam borok rina nango dukan eklogi jaga chikan te jaga si chikan te jaga o khoroktam je jaga 10-11 ta dukan tongmani jaga only kaisa tabo o kaisa o chini borok khoroktam kono saimiya tam sanaiba saimiya saga bezal sung agartala rogobo nugu chini borok manai moikutung phalmani lama kana hino lama sitrau hinoi o jaga permission kore phalani hinoi moikutung rok lathi jakmani norjakmani chung nuguble nukha teba chini bazaro phai berai nai pheti norok halhali simiya kobangma jaga ongna lama gari jamungoi thango gari laimiya lama piso manui berai timphayo jabite kuplum tini o lama main road chi chikonte bisingo si tebo aro manui rok berawai khana tebo lama chikon nge baika gari laima sinai ba jamung tong sinai ble bazar lete pata khairi nai abo hingke borok nukliya abo hingke jaga sitraliya chini borok kha je jaga falka hingke je jaga thangka hingke chini borok hingke pahari chini borok hingke osikito chini borok hingke siya hinoida borok mane aro sitarade kabunai omahai wansugo omahai wansungma klai blemo tini aro khai borok nugya angjoli manke omono o je borok samani hai je aro phalnai ni bisingo aro kaisa kok samani hai je bo neta ongoi tongo borok neta ongoi tongo tong kok thaisa saya nijini parani borok si bo bin thane mane muiko tung paisa jak
saya ke wan sungnai de bayap song chini borok bai bahai ke choli tong chini borok bahai ke thungjagoi tong chini borok bahai ke thungjagoi tong noroni bukhao bo dukho nangkhana noroni bukhao dukho nangnai ei sob gotona norok khana kangke ba nukha kangke yang te bisi sana thangli bayap song norok comment khai di norok ni thingtamo ga haino hai norok bai malai nai next video hambai